Makilat-kilat luir Gunung Mahaméru pacira. Loh. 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 Kuncian piak céak. Warura kada yata ri kramanira. Hyang Bhagawati Bipraya. Tumedun napak ikanan siti. Mapan sampun lumiata. Yata wana makawarsada. Prapta yata ing kéné. Yata pipalaya yata lumapah pasira. Yaya. Wénten kupusingani. Walu yata yata. Yan mangkana, yan mangkana, di kapan wikan, di kapan yata pareng anata giring sira yayate. Wah, yaning toning mangkana lah enak peparana. Tumedun napak ikanan siti mari kanang kaya. Yan mangkana sira. Matan wikan yayate kinatan. Napak marikanang siti. Lah pada adan siti. Wistara yatna, kapulwirahan rikanang swica karya. Iya, iya. Lah enak mangké. Wamuncaraken sarining suksman ikanang dudu. Yan mangkan lah pada adan pepada. Pada wangrangsukaken luiran ikanang kawisayan. Uli duk niang tanana palang-palang. Oh, nerawang nerung ikanang buana. Mengang-mengong ikanang tribuana. Wantian tumeduna. Sawit nian pisaman sira Sang Hyang Siwa Campa. Sang Hyang Titah, Sang Hyang Suduh, Sang Hyang Sunia Nirmana. Matemahan piata. Durga campur tanana singsal. Wantian madeg lumujug marikanang kayangan Dalem Purwa. Maka ngaran sira Dalem Durga Laya. Kenapa nebak sira? Sang Hyang Bhagawati wus maka ngaran ira. Tansah kinaran jua Hyang Gayatri tanana singsal. Uli wus prasida ngadeg ikanang pancakurya. Somya sira matemahan Sang Hyang Suksma Maya marut ikanang purwa. Yan tumedun marikanang Dalem Daksa. Maka ngaran Dalem Cungkup Pasir. Hyang Durga Dewati tansah luwih maka panemasi. Uli wus sangadeg ikanang panca durga, mangaran sira Tari Durga, somya sira mangaran Dewi Ayu Limpet, maka ngaran ira. Tansah apungkur sira Betari Kali muang. Iya. Marikanang pacima. Dalem pacima dalem sunya paciralunggu. Sira apa tuh? Sira Sang Hyang Laksmi Dewati. Ngadakang adikanang panca duta marang adikanang lagi duta. Iwus pada somya sira ngaran Sang Hyang Suksma Boli Mahakarahina. Mangkana, mangkana luar ini. Durga, yata pascima maka ngaranira juga. Iya. Yan tumedun marikanang dalem utara, sira dalem kedewatan aku arah.